2019 аз снысан кодтой театры аз. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ацы аз нӕ бӕстӕйы ӕмӕ нӕ республикӕйы уыдзӕн бирӕ егъау театралон фестивальтӕ. Зындгонд труппӕтӕ гастрольты цӕудзысты регионтӕм. Иумӕйаг театралон сфӕлдыстад ног хуызтӕй хъазын райдайдзӕн. Ӕнӕуый та сӕйраг хӕс у ахӕм: дарддӕр театралон аивады рӕзтыл кусын. Ахӕм уынаффӕ бафыста Уӕрӕсейы президент Владимир Путин. Фӕлӕ ныр худӕг. Уыцы хъуыды Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Дмитрий Медведевы зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд. Федерацийы Советы ӕмбырды загъта, паддзахадон театртӕ бӕстӕйы ӕгӕр бирӕ ис, ӕмӕ сӕ цауддӕр цы къордтӕ сты, уыдон иумӕ куы бакӕниккам, уӕд хорз уаид, зӕгъгӕ. Уӕрӕсейы театрты цӕдисы сӕрдар Александр Калягин уый куы фехъуыста, уӕд сабухта ӕмӕ дзӕгъӕлы нӕ. Федерацийы Советы сӕрдармӕ йӕ ныхас фӕхӕццӕ кодта, ома, дам, Дмитрий Медведевы ныхӕстӕм гӕсгӕ бынӕттон хицауад театрты райрӕзтмӕ хъус куы нал дара, Ӕнӕуый дӕр, дам, бынтон разы не стӕм се ркастӕй. Ер нӕ республикӕйы хъуыддаг афтӕ раивдзӕн, уымӕн гӕнӕн нӕй. Нӕдӕр сӕ иу кӕндзысты, нӕдӕр сӕм сӕрмагонд цӕстдард кӕй нал уыдзӕн, уый тыххӕй ничи дзуры. Театртӕн стыр аргъ чи кӕны ӕмӕ йӕ дыккаг хӕдзарыл чи нымайы, уыдон та дзурынц мӕнӕ афтӕ. Ӕз мӕхи театры тыххӕй афтӕ зӕгъын, ахӕм хъуыды мӕм ис. Мах театры цы фӕндагыл рацыд ӕмӕ йӕм цы традицитӕ ис, цы гъдау дзы ис, ахӕм театрӕн мӕлӕн нӕй, фесӕфӕн нӕй. Адӕмӕн театр куы нӕ уа, уӕд цӕуыл ахуыр кӕндзысты, кӕдӕм цӕудзысты, уӕд се взаг дӕр сӕфт у, уӕд се гъдӕуттӕ дӕр сӕфгӕ кӕнынц. Ӕмӕ адӕмӕн уӕд бынсӕфт кӕнынц, ӕмӕ уымӕн уӕвӕн нӕй. Ӕруый цы хъуыдытӕ кӕны, уыдон раст не сты. Нӕ сӕйрагдӕр хӕс махӕн театрӕн абон у бахъахъхъӕнын ӕвзаг ӕмӕ ӕгъдау. Ер кӕд Уӕрӕсейы иннӕ регионты тынг бирӕ театртӕй, уӕддӕр сӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕхгӕнын нӕ хъӕуы, фӕлӕ сӕм хъӕуы цӕст дарын, уымӕн ӕмӕ алы театрдзау дӕр равзары, кӕдӕм ӕй фӕнды, ӕмӕ цавӕр театры хуыз хъӕуы, уырдӕм бацӕуы.